Anso mato, eh. Ari tingga 3 juta 100 lai ko. Tulih ko. Aduh, eh. Baa lah caro iduik ni, Bang. Kama lah den mangadu, eh. Utang den banyak, pitih lai ado pi sangeneknyo. Utang ko samo manih ko, baa caro mambayia ko. Ado jo lai, awak manyasak-manyasak jo. Alah caro e ko. Kama lah mangadu, ah, cari lakang kito lah. Alah caro. Ui, Ma. Eh, Da. Ko Da mancari aka, Da. Banyak, Da. Aka apo tu? Aka apo ko? Aka kayu jak, Da. Itulah, Da. Awak butang, utang awak banyak. Utang ni bikian, negara ni butang. Takos tangah. Oh, kok sudah siang awak butang, wah. Ma, nado kok, Da. Utang banyak, Da. Paniang pulo, Da. Baa caro lai ko. Ka sia utang? Ka manih tu, ah. Oh. Ai manyasak jo tu. Ko rumah ko lah beang-beang, wah. Eh. Duduak dulu lah. Ah, oh. Duduak sakali dulu lah. Beko bikin utang tu, utang bikin. Utang tu negara lah utang. Urang banyak utang, ya. Itulah, Bang, ah. Pani wak, Bang, ah. Alah caro lai. Ado di panian. Itulah, Bang, pitih, ko pitih lai ado, tapi sakenek, Bang. Anu utang ko banyak jo, ah. Urang ko manyasak, manih ko manyasak-manyasak jo. Bara utang? Model utang sakobi tu model. Awak tu lah paniang lah raso eh. Wak kecek urang wak kanai kicuah cek. Tapi antah baa lah. Wak patang tu butang ka 250 lah. Ha. Ah, siap tu wak tambah lah 250 lai. 250, 250 ah tu. Ah, jadi 4 juta 100 cek. Tu macam mana? Ai. Tu baru kanai kicuah tu, Bang. Kanai kicuah tu, Bang. Kanai kicuah namo tu. Tu mangko sekolah tu, jan malagak aja, jan mangecek ka urang. Awak sekolah, sekolah unggul, lokal, lokal unggul. Awak anak sanu ko, sanu ko, jujua sekolah tu mamintak ti balanjo di amak jo ayah, esok paginyo. Tibo ko main lai, ako jadi ko, engak jadi kan. Mano nan kanai kicuah tu? Mano kanai kicuah pulo? Utang tadi bara? 250 ah. Tambah? 250 ah. 4 juta 100 ceh. Lah bayia 500. Engak tu jan pelero, engak tu campakan. Ndak, utang tu lah bayia lah 500 kan? Alah bayia 500. Tingga 3 juta 600 lai ceh. Abah kok rumus yang basabuik dia tu metong eh. Ndak, patang utang 250 ah. Tambah 250 ah. Siap tu totalnyo utang ko? 4 juta 100. 4 juta 100. Parah mak kau, kau, kau. Jaga. Kuku dulu kau. Ha. Deh. Utang bara tadi? Engak bapelero. Sekolah tu batua-batua. Ndak mangengak sekolah tu doh. Utang 250 ah. Awak tambah lah 250 lai. Ha, 250 ndak? Ha, ditambahan. Ha, ingek deh. Nol tambah nol? Nol. Ha, nol tambah nol? Nol. Ako lulus TK ko mah. Juara 1 TK tak? Oh, TK awak santiang lah. Iyo, tu. Awak mah. Ko nol tambah nol? Nol. Ha, nol tambah nol? Nol. Cadiak eh ko, nol tambah nol pandai ya? Mano pandai pulo? Ha, limo tambah limo? 10 ah. Ha, limo tambah limo, 10. Ha, dibuek siko nol. Di ateh anak di ateh ciek. Ha. Baitu caro eh. Nah, ko kan datang anak ko. Anak tambah duo. Anak ko ciek tambah duo. Bara? Tigo. Ah, tigo tambah duo? Limo. Ah, limo. Berarti limo siko, berarti 500 utangnyo. 500 utang awaknyo? Yo. Iko lah bayia 500. Lah. Ayo pakak mah. Utang 500, bayia 500 tu lah abih utang ko. Alah lunas utang awak tu? Lunas lah. Tu kecek ado 3 juta 600 lai. Ah, antah WN nan cadiak metong, antah WN nan dia metong. Tapi nan jaleh ka ma dibaok ko, diteliti bana. 250 ah, tambah 250 ah, limo profesor gai, antu balalu profesor gai, tetap utang ko 500. 500 eh. Patah ditambah ni batua, 4 juta 100 lah. Abah cuma tambah ni, limo ko tambah ni, limo ko bara total deh? 10 ah. Tu dibuek 10 ah. Ya. Tantulah iyo. Engak ko ndak pelero doh. Kecek patang batua. Ya. Ah, cubo ulang lah. Ah, ulang dek ko. Ulang tong tadi, ko yang betong tadi ko ah. Ah, nol tambah nol. Nol. Ah, nol tambah nol. Nol. Nol tambah nol. Nol. Nol tambah nol. Nol. Limo tambah limo? 10 ah. Ah, 10 buek di siko nol. Ateh anak siko ciek. Ah, anak ko ciek ko ah. Nah, anak ko tambah duo? Tigo. Tigo tambah duo? Limo. Limo, berarti? 500 nyo, eh? Ah, 500 nyo. Tu lah bayia 500. Tantu lah lunas utang ko, baa ko pakak nak jadi urang, Andi. Kalau model ko gadang baa caro ko pakicuah urang bana je nyo. Tu baa caro kini ko, Bang? Ah, kini caro turuik Manih tu. Sampean ka. Manih, utang den lah lunas. Ndak ado den butang lai doh. Oh, adi lah, Bang. Wah, turuik Manih ko. Dikicuah pati ma nak? Iyo tu mangko batanyo tadi. Kito SMA. Ih. Merah pati nak. Ndak, awak dulu lai tamat SMA. Cuma tu SMA tu yo acok cabut, Wak. Acok cabut. Yo. Tu mangko pakak tak jadi kini ko. Mangko cabut-cabut tu ndak buliah doh, pakak tak deh. Ha, sampai ka Manih tu. Kalau mangareh Manih tu beko, ha, tunggu nak banda. Tapi sampai bacakak doh. Deh, deh, awak mah, awak takuik je, awak urang bagak, awak preman dulu SMA. Waktu SMA preman. Ah, cubolah turuik kini. Awak turuik, awak dikicuah, eh. Awak lo ka dikicuah, lah Bang, awak turuik lo deh. Ah, deh, turuik lah. Lah, jan bacakak lo ndak? Deh, ndak. Kalau basakareh-sakareh beko, asa mamasuak ka banda lah, ndak asa mamasuak tang aia. Kalau ndak namuah beko asa mamasuak, masuak je tang aia. Deh. Ha, lah. Awak lo ka takuik je. Mangaku preman waktu SMA. Mangaku hebat waktu SMA. Tapi tak pakak je bakitu urang je. Alah, kacau bana caro model ko. Utang itu 50, eh, mati ko jadi 4 juta sekian, kai. Parah. Eh, Honda ko ah, ko ndak namuah iduik lo eh tu ah. Awak ka mancari urang ke ya? Eh, ya, ya, ya. Tak ado baminyak lah ko nyo. Oh, dimain anak kalamo tu dulu nyo. Oi, Manih? Ai, pucuak dicinto ulam tibo. Iko ndak nak baminyak ko dah, topik tu tibo, la ilaha illallah. Alhamdulillah. Tarimo kasih banyak kanakan yo bana. Antalah je nyo kanakan ko. Mangarati bana awak sadang susah awak tibo kamari. Eh, pucuak dicinto ulam tibo. Sumua dikali iyo datang, iko lah topik ngak. Awak sadang kabihan minyak bana tadi ko mah. Ka mancari topik ko mah. Alek banyak. Kepeang ndak ado. Tu? Takana topik masih ado butang ka ambo. Utang-utang ajo ni, utang awak lah lunas cuk urang. Eh, lunas baa lo judul eh. Baa ndak pulo. Bajaleh-jaleh patang ko mah. Awak tadi sobok samo uda-uda di sinan tu ah. Ha, aja. Dikecek ni utang awak 500 nyo, cak. Ha. Lah bayia 500. Lunas lah utang awaknyo. Di ma lo 500, kan kito basamo-samo. Maituang kito, ah, ado bukti ado lai. Ah. Iyo, awak ko kalau pitih utang ko, memang bacatek elok-elok ko. Ah. Iko buku ko kan ado ko, ado siko. Nak jaleh tek. Siapa aja tu? Jaleh kito, sajaleh-jaleh tu patang ko ha. Lah batando tangan bagai. Tu baubah lo liak. Iyo. Baa nan sabana. Kalau indak amuah topik magiah kini, adi akirek je kito basobok. Ndak payah-payah nah itungan ko doh. Ko diasuang lo urang calek tu lah batuka lo arah tu. Yo, bana. Kan jaleh di sikonyo. Ah, 4.100.000 babayia 500, tingga 3.600.000 lai. Ambo kini ko dak ka pai baralek ko mah. Minyak Honda abih. Ah, tibo topik. Ati lah ka sanang, ko masalah baru lo nan ka tibo. Baa lo judul e ko. Iyo, kecek urang tadi tu, utang awak 500 nyo, cen 4.100.000 lah. Baa lima lo datang 500. Kan jaleh-jaleh limo tambah limo 10. Ya. Ka batulih 10 ko ah. Duo tambah duo ampek, 4.100.000. Kecek 10 ko satu e di siko, cen. Ndak, ndak. Satu e baa lo ko satu e. Di ma tak satu e datang? Jaleh iko induak e. Induak e datang ka ateh. Kurang aja anak namo e tu. Di ma lo, di ma sakolah paja tu? Awak lo nan dianu e. Kan jaleh, patang ko lah bakali, ah, itu mako e, sakolah tu jan main-main. Ha, nol ko tigo ko ditambah nol ko, nol je hasil ko nyo nah. Ya. Ha, nol tambah nol, nol lo liak ko ah. Limo tambah limo bara? 10 ah. Ya. 10 ko angko satu induak, ah, nol ko anak e. Masa induak dipindahan ka ateh? Tu? Batuka-tuka je namo tu. Kurang aja anak namo tu. Tu? Ah, tu mako induak jo anak ko we sairiang. Buliah dipisahan e dah. Dipisahan e dah. Ko dipisahan e, bacarai nai nyo. Ah, jadi 4.100.000 jadi e. Bayia 500. Ah, tingga 3.600.000 lai. Iyo eh, batua eh. Berarti ko batua ko? Di ma se salah lai? Satarang-tarang ko ari ndak galok gai doh. Ndak nampak di topik ko. Ambo kalau mangicuah ko topik di nan kalam. Urang jua bali ko di nan kalam, kalau itu mangicuah mah. Ko ari tarang. Masa ndak nampak sapek ka ko? Induak jo anak pisang bagi kiro. Tu? Eh, ya, itu mako, eh. Ndak tadi paja tu mituang batua lah 500, cek ayah. Iwek itu ke suzon je tu nya. Ah, sia paja tu? Bang Pet. Itu kuciang aia lo tu mah. Awak we minjam pitih. Awak sadang ndak pitih dah. Pitih 50, ai mintak lo 50. Tu ndak diagiah dah. Tu mah kok ado duo-duo kito tu. Iko mah ni dek ka pai bagalek ko mah. Tu? Honda abih, nak ubo topik tu ah. Ansuang ka motor je, gai. Iko lah iyo bana alah tadadak bana gini ko mah. Tu ansua lu utang ko liak. Eh, utang kalau ndak diansua tu sampai akhirat tu mah. Ko lah batanda tangan siko ko. Iyo, iyo. Tu kalau ansua bara tingga tu? Ah, ansua 500, ah, tingga 3 juta 100 lai. 600 je lah, 3 juta ganok eh. Pitih sakenek. Bara? Iyo, pitih wak lai ado pi sakenek. Bara? Ndak ado lo pitih wak lai dah. Ah, bara? Ah, tantu tingga lo nah sakenek. Dan utang ko ancak diansua. Awak nak mani ndak lo mambarian topik gitu ah. Nak manyusah-nyusah topik bana bara ado gini. Tu tingga sakenek. Ansua 500 lai ko? Ansua 500. Adi tingga 3 juta 100 lai ko. Tulih ko? Adi lah, bia ansua. Ansua, kirim. Yo, bia awak transfer ah. Adi, anu lah, tekan lalu. Awak, yo. Bara tadi 500? 500. Nomor rekening lai ado lai? Lai. Lai. Ah, itulah, taruih. Cubo dicaliak, untuang badariang paja ko. Ah, lah masuak, cek, ya? Alah masuak. Lah. Ayo, tunggu lu. Agak lambek babunyi, ah, sinyal kali ko mah. Awak, beko tambah lo utang calo namo ngane ko lah, iya. Ayolah, alah, alah, Bet. Ayo. Ayolah, sanang hatinyo. Alek tigo kini ko, Pet, ah. Kali 50, 150, ah. Bali minyak 10 ribu. Alah tigo, ah, alah 16 tu, ah. Iyo, eh. Kama Pet lai ko? Oh, pulang calo ni. Ndak dorong dah ni lo. Dorong lah ko? Eh, iko manolong tu kalau ka mamak ko takah tu. Ado tolongan we, kalau ndak utak ndak didorong, gai. Ah, dorong, Pet, dorong, Pet. Cipet, cipet. Ah, dorong deh. Awak. Nah. Awak. Awak lah mandorong. Iyo. Ndak apa. Kancang nah.